Ne pini ning arongpik an nechor. Chingbarvetlo ne ta lo nechor, ning arongpik anlo. Ante ne nangphan pini itum seng kachephocheng ningkan isi kepleng alamjir nangparjuponte chok ma? O, kalang ma, ning arong ong to, nangparjunon. To ante pangchengpo. Nang pen ne sengvir ahi lamthe kachepho, kachetongcheng rani keme pini. Bivet rimvet pangchovet si padoji la ne seng arlo. Pini arni ke itum aphan sengve ahokpet thirhet. Chedon turbongpi atur nangro pamesi ningkan isi plenglong pamelo nechor. La ningkan isi angbong along kesung atovar ta chetongponlo lapen kejoike atovar ta chetongponlo. Itum ning chepaningding bom vangbomsi apor arni keme ta nangro longlo pini arni anke. Non ephrang kevangji arni ke plipli kangjar patelang ason sengve aphirphar nangkere un-edetji aphan Arnam aphan le chikiponvetlonang nechor. Pa-anvetlo nechor alamjir ke. Ning chingsampik anlo nechor. Nang pen sengve kachepho do mesen.